encwadini kaMateyu isahluko ngesika-13 esincinyane ngo-16 no-17. Kepha abusisiwe amehlo enu ngoba ebona, nendlebe zenu ngoba zisizwa. Ngoba ngiqinisile ngithi kini, banengi abaprofeti namadoda alungileyo alangazelela ukubona lokhu elikubonayo, kepha abakubonanga, nokuzwa lokhu elikuzwayo, kepha abakuzwanga. Baba bethu osezulwini, malihlonitshwe lidunyiswe lapho igama. Siyabonga namhlanje ekuseni kuba usiphile lona leli thuba lokuba siphakamise uKristu Jesu okunguye owasifelayo emthini. Manje siyafunda izwi lakho, siyanxusa ngendlela eqhakathekileyo ukuba usihole sifinyelele ebangeni esilinganiswe ezingeni othanda ukubana sibe kilo lokholo. Sisuse kuyona le ndawo namba abathungameli bebandla ngendlela eqhakathekileyo. Ukhethe bona kuwona lo mnyaka, ukhethe thina kuwona lo mnyaka ukuba siphelelise intando yakho kwande kufike ukuphela, ukuze ngathi senelise ukuthi nazi izimvu Thixo osinike zona ziyakulandela. Kwelihle igama lomfelo Jesu, amen. Sihlobo zami ezithandekayo, esandleni sami lapha ngiphethe iBhayibheli, ilizwi likaNkulunkulu eliphefumulelwe ngumoya oyingcwele. Funa ukukhuluma omunye umuca lapha ngikwazi ukuthi lizathini ngawo la. Leli bhuku kalilawo amazwi kaThixo. Leli bhuku lilizwi likaThixo. Amen. Kulabanye abathi lapho uJudas asibophela khona solizwi likaThixo. Yilizwi likaThixo. Ngoba lilotshelwe thina ukusitshengisa ukuba ukuhaga bangela ntoni. Lapho uJosefa abanjwa khona nguPotifa, ilizwi likaThixo. Ngoba lilotshelwe thina ukuze litshengise intsha ukubana baleka uchiye ibhaji. Ilizwi likaThixo. Ngitsho lapho uSawuli enza khona ukuya enyangeni ayedingisisa, ilizwi likaThixo. Ngitsho lapho inyanga yakhuluma khona ukuthi ngibone enye into isukuma, ilizwi likaThixo. uThixo ukhuluma labantu ebatshengisa indlela yokuhamba ngayo. Sihlobo zami ezithandekayo, isono siza kugcina ukhathana laleli lizwi, kepha leli lizwi liza kugcina ukhathana lesono. Kasiliphenyisiseni kakahle ngokuba kuyilona lodwa eliza kusisiza ukuba sifinyelele kunjongo uThixo asibekele yona. Namhlanje ngifuna ukubana ngiphe inhloko yethu yendaba ngithi mina ngikwazi ukuthi ngizayithini ngesilungu, kodwa yilizwi. Engxenye ngesilungu ngizathi i-voice. Yiyo inhloko yendaba. Ivision yethu ithi yona simele sibe yi-heavenly guided conference. Kuthi ukuthi kumele sizwe elinye ilizwi. Mina ngingena. Kuthi kuleli izwi kumele sinjani? Silizwe. Ilizwi leli kumele livelele ngaphi? Esihlalweni sikaThixo. Ngakho kukho konke esikwenzayo, aso conference yakho Dube leli. Akwenziwa izinto zakoDube, kwenziwa izinto zakoZulu. Yizo izinto ezenziwayo. Siholwa lizulu, asiholwa ngumuntu. uThixo umeke umuntu okwesikhatshana, kodwa izulu yilo esimele sililalele. Xa sihlala amakhansileti kumele silalele ilizwi. Litheni ilizwi? Babuze mfundisi ukuthi indaba singakezi sisalalele ilizwi. Angithi ukuthi bathathe iphakathi. Sisamelele ilizwi ukuthi lithini ngendlela kumele sihambe ngayo. Siya kwesikhathi sihamba siyechayelela ngoba sizange silalele ilizwi. Siphinde siphenduke xa sesiphenduka sesilungisisa lokhala ngoba asilalelanga ilizwi, silalele umuntu. Silapha ukubana simemeze ukuthi uThixo ufuna ukuba silalele ilizwi. We should listen to the voice. Zafunda indinyana ibe yodwa. Uncwadi kaSamuel isahluko ngesaka 1. Ufunda isincinyane ngo-10.
lithi lona ilizwi likaThixo ngehlelwa ngumoya ngosuku lwenkosi ngezwa ngemva kwami ilizwi. Haleluya. Ngingagcina khona lapho inkosi kusise ukufunda kwelizwi layo. Kulezinto ezintathu engifuna ukubana ngiziphawule ngisasebenzisa amabala esilungu ngiwaqhunye esintwini. Amabala amangaki? Amathathu. Nxa sikhangele ngalapho uThixo, sikhangele lapho uThixo athanda ukubana sibe khona. uJohane lapha uthi yena ngehlelwa ngumoya ngosuku lwani lwenkosi. Ngesinye indlela konke okuzakwenzakala kwakuphawulwa ngumoya. Ngingena lelizwi alizwayo laliphawulwa ngumoya. So wayesephakathi kokuhlolwa ngumoya. Ngesinye indlela iBhayibhili, incwadi yokucina yeBhayibhili, lazo zonke incwadi ziphawulwa ngumoya, ngehlelwa ngumoya ngosuku lwenkosi. Ngani ngiyambona uSabbath School Superintendent ethi yena ngehlelwa ngumoya ngosuku lwenkosi. Ngani ngiyambona umdikoni ephethe ingcebethu ehlelwe ngumoya ngosuku lwenkosi. Ngani ngiyambona umdala webandla ethungamela ehlelwe ngumoya ngosuku lwenkosi. Mina ngizayikholisa, ningamvumeli ngikholise ngedwa lokho. Ngani ngiyabona wonke ama-departments ehlelwe ngumoya ngosuku lwenkosi, esesizwa ilizwi. Ngesinye indlela ukuthi ngizwe ilizwi, ukuze ngizwe ilizwi kumele ngehlelwe ngumoya. Akulandlela engingezwa ngayo ilizwi ngingehlelwanga ngumoya, ngizezwa ilizwi elingayisilo. Ngoba maningi amazwi akhulumayo, amemezayo, kodwa ngayisiwo ilizwi likaThixo. Kulelizwi elilodwa eliyilizwi likaThixo silizwa nxa sehlelwe ngumoya ngosuku lwenkosi. Yilo lodwa esilizwayo. Ngakho-ke zihlobo zami ezithandekayo, ngifuna ukulazisa ilizwi lokuqala. Likhona ilizwi lokuqala, crisis. Crisis. uJohane ula ngenxa yecrisis, ngenxa yohlupho. Sokumele inkinga enkulu. Xa ufunda isincinyane ngo-9 uthi yena mina ngingumfokazi lani ophathekayo ezinhluphekweni njengani. Ngilapha esihlengeni lesi ngenxa yelizwi likaNkulunkulu lobufakazi bukaKristu Jesu. Angikwazi mesihamba sonke yini na. Okungilethe lapha yikuthi mina ngezwa ilizwi likaJesu. Ilizwi likaJesu lelengalizwayo langincedisa ukubana ngithele umhlaba, nginamathele isiphambano. Ilizwi likaThixo lelengalizwayo lathi ngingesabi ubuso bomuntu noma enjani, ngibe ngoJehova. Ilizwi likaThixo elangengalizwayo lenza ukubana lanxa basebesithi bona ngena emafutheni abilayo, akulandaba, ngizangena ngilaye uJesu Kristu phakathi kwamafutha abilayo. Ilizwi engalizwayo labila njengoJeremaya phakathi kwamathangwane, lala ukubana ngithule. Ngakho-ke zihlobo zami ezithandekayo, nxa uphakathi kwamandla kamoya oyingcwele, ilizwi likaThixo olizwayo enhliziyweni yakho njengomthungameli, kalisoze lenze uxabane lomunye udirector. Alingeke lenze ukuthi uxabane lomunye udirector. Kulelizwi lecrisis, uSathane uyahlanyela icrisis. Kwesinye isikhathi sililalele ilizwi lecrisis. Nxa icrisis sibe khona, abanye bayancikaza, bayesaba, bathi kungcono sibuyele emuva ngoba icrisis sibe khona. Kodwa uJohane ilizwi lecrisis alimenzanga lutho. Alimenzanga lutho. Lamenza waqina ngamandla ilizwi lecrisis. Wathi noma kunzima nizakuya phambili. Uzabona usahlala ikhansini ubona izinto zingahambi. Uye kuboard ubona izinto ziqinile, ilizwi lecrisis.
Selikutshela ukuthi into lokhu vele abaningi bake bakuzama behluleka. Kodwa abaningi mina phela isimo abaningi. Mina ngisizwile ilizwi likaJehova. Lingiphile i-grand plan yasezulwini. Lingiphile indlela okumele ngihambe ngayo. Ngilalela lona ilizwi, angilalele elinye ilizwi. Crisis ingabuya i-crisis. Mina okumele ngikwenze ukulalela ilizwi likaThixo. Sikhamba sokini na lisesekhona sihlobo sami. Bantu i-crisis yenelisa ukwenza abantwana bethu babizwe Ben 10. I-crisis ukhambile college ngani akanamali, kodwa ukhona umama onothileyo amenze ubaba umfanyana nje omncinyane. Uyenelisa ukubiza Ben 10 ngoba akalayo imali. Umama unemali uyamnika zonke izinto. Crisis yenelisa ukwenza ukuba umzalwane omthembileyo umbone ethwathika izinto ebhoda. Crisis lizwi le-crisis lenelisa ukuba lenze umuntu esimthembileyo umbone ifaka eyokufumbathisa. Crisis, ilizwi le-crisis. Ilizwi le-crisis lithungabela kwelinye ilizwi. Ifuna ukulizwa elinye ilizwi. Ilizwi le-cash. Ilizwi le-cash, lemali. Siyayifuna imali. Mfundisi uthi siyakhuluma ngayo ngoJanuary, asosikhulume ngayo ngoDisemba. Sikhuluma ngayo ngoJanuary ngoba ilizwi le-cash lilamandla amakhulu. Angikwazi ngesihamba sonke nina. Ilizwi le-cash lenza ukuthi umuntu acabange nxa eku-department ukuthi lapha ngingadla kuphi la. Le department ingangincedisa ukuthi ngihle ngaphi la. Ilizwi le-cash lona le. Ngoba uphakathi kwe-crisis ukuthi le department le ingangincedisa njani ukuthi ngidle. Alokhu ngikhulumayo ngoyinkosi David. Ukuthi ngingadla njani, ngingenza njani imali ngalapho bangibeke khona. Phela sebengifaka emtshineni ogaya imali. Lama departments anjengabo youth, imtshina egaya imali. Ama departments anjengabo women's ministries, imtshina egaya imali. Angikwazi ukukhuluma labantu. Ama department anjengabo family ministries, imtshina egaya imali. Angisho ukuthi imali senza ama programs lifuna ukugaya imali. Nxa uzwile ilizwi likaJehova uphakathi komoya, awusozenza iprogram ngokugaya imali. Uzayenza uhlelo ngokugaya imphefumulo. Ucabanga ukuthi kanti imphefumulo kaThixo ngingayithola kanjani? Kodwa umuntu ongalizwanga ilizwi likaMalusi endlebeni yakhe uzwa ilizwi lemali. Imali ikhuluma kakhulu okwedlula ilizwi likaJehova. Because le department ye-stewardship, i-department ye-stewardship izama ukusincedisa ukuba ilizwi lemali lingakhulumi kakhulu okwedlula ilizwi likaJehova. Nxa kuthiwa sizinceke esithembekileyo, yabona bonke othiya abangu-5 bayame kuThixo yedwa. Ungaphuza time. Nxa ungaphuza uyagcina high tax. Susebenzisa imali. Ungasebenzisa temple. Ungaphatha umzimba wakho litempelini kaNkulunkulu uyagcina usebenzisa imali. Uyagcina usebenzisa imali ukuthi uzelaphe. Yikho sikhuluma ngemali. Mina ngiyena church. Likhona. Uma i-environment singayiphathi kuhle terrain, uyagcina usebenzisa imali. Ngimpomoyi. Truth. Labantu abaphila amanga. I-TV ayithengayo wayithenga ngoba impilo yakhe uphila phezulu kwe-income yakhe. Ungaphila amanga. Ungaphila impilo yakho makhelwane, phila impilo ebusize yakho. Elingene lawe ngoba leqiniso ngalokho yikho khona. Ungaphila iqiniso labo makhelwane. Usebenzisa imali to please people who will not notice what you have done.
uthi kahle ngithenga isigqoko lesi uphila ngithenga isigqoko lesi bese ukuthi bangibone vele abasoze bakubone baqonda bakubona abasoze bakubone futhi isimanga esinye ngathi uzuthenga into embi kangaka lokana ukugqokela sibiki kwakungcono ukuphila amanga bonke othimo ngu5 balendlela yokuphenduka kuthiwe treasure ngakho nxa sikhuluma ngothiwe treasure sikhuluma ngabo bonke chumayela ngayo imali mfundisi chumayela ngayo imali ngoba imali ilelizwe limemeza kakhulu kuleli kaJesu uJohane babengathi bona hayi Johane akulasidingo sokuthi uthi siyakunikini siyakunika imali uJohane uyayeza ukuthi imfuyo nelizwe kuyise phambili ngizobona ubuhle kanti akulandaba ukuthi ngifuna ukunginika imali engakanani kudingakala amadoda kudingakala omama abangathengwayo abangathengiswayo imali engasoze yenze lutho kimi ngakho ke i-stewardship izosincedisa ukuba singathengwa singathengiswa samba songeni nazo lezo zamestandekayo ngiyamthanda uJohane ngoba ilizwi alizwayo ayisilo lizwi leChrist ilizwi alizwayo ayisilo lizwi lecash kodwa ilizwi imnandi indawo endlebeni yezihambi ilizwi alizwayo ilizwi alizwayo yelomnikazi walowo wazunguza isandla sakhe izinkanyezi zamawakawaka athwala indawo yonke ilizwi alizwayo inalo oyekhona ekuqaleni izinto zingakabi khona ilizwi alizwayo ilizwi likaKristu usiwe sithathu Christ and Christ alone uKristu kuphela uJesu Kristu yilo ilizwi alizwayo walizwa kuhle leli lizwi wonke amanye amazwi acima anyamalala acwila phakathi kwelizwi likaJesu Kristu la igugu leli lizwi la igugu leli lizwi esimele silizwe namhlanje ungakhangela yonke indawo uzathola ukuba bonke abantu abaningi bahlutshwa ngamazwi lawo amabili kodwa impendulo yokuthi siphumelele iselizwini likaKristu the voice of Christ yilo alizwayo ngakho ke ukuze sibe i-heavenly guided conference sidinga ukulalela ilizwi likaJesu lodwa kuphela sithi Jesu silapha ekuseni ukuzwa ilizwi lakho sitshele we want to see Jesus akukho omunye umuntu oqhakathekileyo akukho lutho oluqhakathekileyo akula nto okumele ithathe ilizwi likaJesu ilizwi likaJesu esilapha ukuliphakamisa namhlanje ekuseni umthandazo wakho uthi wena siza mina Nkosi amazwi lawa alendlela okungidumba kodwa ngifuna ilizwi likaJesu ukuzwa lelo lizwi likaJesu yabona ngesindebele inciphile lingoma ithi ngigcwalise kodwa ngibona ngani iyaqinisa okubhalwe ngesikhiwa ngesikhiwa ithi hover over me Holy Spirit kuthi ukuthi hamba phezu kwami ngisibekele ngifukamele ngesindebele ibisiqinisa ngokuthi ngigcwalise ngomoya oyingcwele
umthandazo wakho lo uba Jehova siza mina 2026 ngithungamela i-department nikho imphathise Jehova ukuba ngigcwale ngomoya oyingcwele ukuze ngizwe ilizwi lakho ngingezwa ilizwi le-crisis ngingezwa ilizwi le-cash kodwa ngizwe izwi lakho sengifuna ukuthandaza nxa ukhona unjalo mana ngezinyawo masithandazayo ngigcwalise moya oyengcwele ungumhlobo wethu mfele wozawo suzakhele umoya When